מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף ט' עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. רב שימי בר אשי הוה שכיח קמיה דרב פפא. רב שימי בר אשי פלעגט גיין צום שיעור פון רב פפא. הוה מקשי ליה טובא. בשעת ווען רב פפא האט גערעדט און האט מסביר געווען, פלעגט ער אריינפרעגן און פרעגן קשיות. יומא חד איין טאג, חזייה דנפל על אפיה. רב שימי זעהט ווי רב פפא זאגט תחנון, אין די אלטע צייטן תחנון פלעגט מען זיך אפלייגן אינגאנצן אויפן ערד, און האט געהערט ווי ער זאגט א אייגענע תפילה א פערזענליכע תפילה, שמעיה האט ער געהערט דאמר אז רב פפא זאגט רחמנא ליצלן מכיסופא דשימי, רבונו של עולם ראטעווע ראטעווע מיך פון די בושות פון שימי. דאס הייסט ער האט געבעטן אז דער אייבערשטער זאל אים געבן א קלארקייט אין תורה, א קלארקייט אין זיינע שיעורים, ווייל דער שימי האלט אין איין פרעגן קשיות און איך מוז זיין קלאר אויף אים און איך מוז אים קענען ענטפערן, און אז נישט וועט זיין בושות. האט פארשטאנען אז דער רבי האט אזוי מורא געהאט און דאס האט אים געשטערט, און האט אפילו געדאווענט פאר דעם, איז קבל עליה שתיקותא האט ער גענומען אויף זיך אז ער גייט זיין שטיל, ותו לא אקשי ליה און מער האט אים שוין מער נישט געפרעגט קיין קשיות. גייט די גמרא צוריק צום רעגן זאגט די גמרא ואף ריש לקיש סבר, ריש לקיש האלט אויך ווי רבי יוחנן אז מטר בשביל יחיד, אז די רעגן קען אמאל קומען פאר איין מענטש אליינס, דאס הייסט איין מענטש דארף האבן רעגן, און די אייבערשטער שיקט אראפ די רעגן נאר פאר אים. דאמר ריש לקיש ווייל ריש לקיש זאגט אונז, מנין למטר בשביל יחיד, ווי ווייס איך אז די רעגן קומט נאר פאר איין מענטש אויכעט? זאגט ער דכתיב ווייל אין פסוק שטייט אז בעת די גאולה וועט זיין וועט זיין א מורא'דיגע נאנטקייט צווישן כלל ישראל מיטן אייבערשטן, און די נביא זאגט אונז, שאלו מה' מטר בעת מלקוש, עס בעטן דעמאלס בעת מלקוש, דאס מיינט ממש ביים סוף season, וואס באמת יעצט דארף שוין נישט רעגן, דארפסטו האבן רעגן, און דו גייסט בעטן פונעם אייבערשטן דעם רעגן, איז השם עושה חזיזים, דער אייבערשטער וועט מאכן די וואלקענעס, ומטר גשם יתן להם לאיש עשב בשדה, און דער אייבערשטער וועט געבן דעם רעגן, און דער פסוק ענדיגט צו, לאיש עשב בשדה. די גמרא וויל עס טייטשן די ווערטער, וואס מיינט דאס? זאגט ער אזוי, יכול לכל, כ'וואלט קען מיינען די רעגן טאקע קומען, יא, ס'איז טאקע ענד פון די season, און די אייבערשטער אלס קרבת אלוקים וועט די אייבערשטער דאס טאקע מאכן, אבער אפשר דאס נאר טאמער גאנץ כלל ישראל דארף האבן דעם רעגן? תלמוד לומר לאיש, זאגט מיר די פסוק זאלסטו וויסן לאיש, איז די תנא מיר נישט גורס? אי לאיש עסטו זאגן נאר פאר איש, אה, יכול לכל שדותיו. איך פארשטיי דו זאגסט מיר אפילו איין מענטש אליינס דארף האבן, דאס איז א סיבה צו האבן רעגן, אבער אפשר איז דאס נאר טאמער אלע זיינע פעלדער דארפן האבן דעם רעגן, דעמאלס שיקט דער אייבערשטער אראפ דעם רעגן. תלמוד לומר שדה, פאר דעם שטייט אין פסוק ניין שדה, זאלסטו וויסן אפילו ס'איז נאר איין שדה אליינס, גייסטו אויך באקומען די רעגן. אי שדה יכול לכל השדה, אה ס'שטייט שדה אפשר מיינט דאס די גאנצע פעלד איבעראל דארף האבן וואסער, דעמאלס וועסטו באקומען די וואסער. תלמוד לומר עשב, שטייט אין פסוק עשב, דאס הייסט אפילו א גראזל דארף האבן, זאלסטו וויסן, גייסטו באקומען די רעגן פאר דעם. כי הא דרב דניאל בר קטינא, הוה ליה ההוא גינתא, ער האט געהאט אזא גארטן, כל יומא הוה אזיל יעדן טאג איז ער געגאנגען דארט אין די גארטן און עס געטשעקט וסייע ליה, וסייע לה, און האט זיך מעיין געווען דארטן וואס טוט זיך מיט די זאכן וואס וואקסן דארטן. אמר, ער פלעגט אדורכגיין און זאגן, הא מישרא בעי מיא, הא מישרא בעי מיא, די ערוגה, דאס הייסט די חלק דא, אה, דאס דארף יא האבן וואסער. והא מישרא לא בעי מיא, פארקערט דא דארף עס נישט האבן וואסער, העט דאך קומען וואסער וועט עס קאלע ווערן, ס'איז שוין גענוג נאס, עס פעלט נישט אויס. און ואתא מיטרא וקא משקי כל היכא דמיבעי ליה מיא, און די רעגן פלעגט קומען ממש אויפן פלאץ ווי מען געדארפט האבן וואסער, דארטן איז אנגעקומען די וואסער. זע איך פון דעם אז דער אייבערשטער צו זיינע צדיקים, צו די גרויסע אידן, דא וויל האבן וואסער, פיין דא וועט קומען וואסער, די אלעס אנדערש ארום דעם וועט בלייבן טרוקן, אזוי איז קלאר זאגט תוס' אויך איז קלאר, ווי וועט קומען די וואסער? אויפן פלאץ ווי דו דארפסט עס האבן, און דאס פאר איין מענטש, אפילו נאר פאר איין שדה, און אפילו נאר פאר איין plant, זאלסטו וויסן גייט קומען דער רעגן. גייט די גמרא ווייטער און פרעגט די גמרא יעצט מאי השם עושה חזיזים, וואס איז די לשון דא אינעם פסוק, האט מען געזאגט השם עושה חזיזים, וואס איז די חזיזים לשון רבים, די אייבערשטער מאכט א וואלקן, וואס הייסט וואלקענעס? זאגט די גמרא אמר רבי יוסי בר חנינא, זאגט רבי יוסי בר חנינא, מלמד שכל צדיק וצדיק הקדוש ברוך הוא עושה לו חזית בפני עצמו, דאס לערנט אונז אז דער אייבערשטער מאכט א וואלקן פאר יעדן צדיק, דיין פערזענליכע וואלקע, דיין פערזענליכע שפע, דיין פערזענליכע רעגן וואס דו האסט דא פון די וואלקן. איז פרעגט די גמרא מאי חזיזים, וועלכע סארט וואלקנס פון וואס רעדט מען דא? אמר רב יהודה זאגט רב יהודה פורחות, די עננים, די וואלקנס וואס פליען. די גמרא וועט שוין מסביר זיין א מינוט וואס דאס מיינט. אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, זאלסטו וויסן אז סימן למטר פורחות. אז דו ווילסט האבן א סימן אז גייט יעצט קומען א גוטע רעגן, אז דו זעסט פורחות, דו זעסט די סארטן וואלקנעס, זאלסטו וויסן יעצט קומט א רעגן. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי פורחות, okay, וואס מיינט אבער די לשון פורחות, ווי זעט אויס די סארט די סארט וואלקנעס? אמר רב פפא זאגט רב פפא, עיבא קלישא, א שוואכע א דינערע וואלקן, תיתא עיבא סמיכתא, אונטער א דיקערע וואלקן, דאס הייסט כ'האב צוויי layers כאילו, כ'האב די דינערע דאס וואס פליעט ארום, עס ווערט אנגערופן ארומפליען אלע פליען ארום, נאר דורך דעם וואס איז נאנטער צו דער זעה איך עס מער אז ס'פארט, און העכער דעם איז דא נאך וואלקנס, זאלסטו וויסן דאס איז די סארט וואלקן און פון דעם קומט אראפ דעם רעגן. אמר רב יהודה זאגט רב יהודה, ניהליה מקמי מיטרא, אויב ס'דא רעגן אזא פיין א פיינע דינע רעגן פאר ס'קומט א רעגן, אתי מיטרא זאלסטו וויסן דאס איז א סימן פאר דיך, יעצט קומט א גוטן רעגן ס'וועט זיך האלטן לאנג. בתר מיטרא, אבער אויב ס'האט שוין גערעגנט, און יעצט זעסטו ס'הייבט אן טראפן, ס'הייסט ס'איז א דינע רעגן, זאלסטו וויסן דאס איז א סימן, פסיק מיטרא יעצט ענדיגט זיך די רעגן. אויף דעם זאגט ער, איך וועל דיר נאך געבן א סימן ווי דו קענסט עס געדענקן. מקמי מיטרא, אז ס'קומט פארן רעגן, האב איך דיר געזאגט אז אתי מיטרא דאס הייסט יעצט גייט קומען א רעגן, וסימניך מהילתא. די סימן פון דעם איז א sieve. אזוי ווי א sieve ווען דו לייגסט אריין מעהל דורכצוזיפן, די ערשטע גייט אדורך די פיין פיין מעהל פאלט אדורך גלייך, און שפעטער קומען אדורך די דיקערע שטיקלעך. איז אזוי אויך דא, ערשט קומט די דינע רעגן, און שפעטער קומט א ריכטיגע מבול קומט א ריכטיגע רעגן. פארקערט אבער די בתר מיטרא, פסיק מיטרא, וואס איך האב דיר געזאגט אז די פיינע דינע רעגן וואס קומט נאכן רעגן דאס איז א סימן אז יעצט ענדיגט זיך די רעגן, וסימניך חרא דעיזי, די צואה פון א ציגן, וואס אין אנהייב איז עס גרעסערע שטיקלעך און שפעטער איז עס קלענער דעמאלטס ווייסטו עס איז געענדיגט, און פון דעם אויך די רעגן, אז ס'הייבט זיך אן מיט א ריכטיגן גאס און שפעטער זעסטו דינע רעגן, ווייסטו דאס איז עס, יעצט ענדיגט זיך עס. דערציילט די גמרא, עולא איקלע לבבל, עולא איז געגאנגען קיין בבל, חזה פורחות, האט ער געזען די וואלקענעס די פורחות. אמר להו, האט ער געזאגט פארן עולם דארטן, פנו מאני, נעמטס אריין די כלים, דהשתא אתי מיטרא, ס'קומט א רעגן יעצט. יעצט לסוף לא אתי מיטרא, למעשה נישט געקומען קיין רעגן. אמר האט ער געזאגט, אה, דו ווייסט פארוואס? אונז האבן דאך געזאגט דאס איז א סימן אז סגייט קומען א רעגן, וואס איז דא נישט געשען דעם רעגן, וואס איז געשען? זאגט ער פארוואס? ווייל כי היכי דמשקרי בבלאי, הכי משקרי מיטרייהו. אזוי ווי די מענטשן דא אין בבל זענען שקרנים, ווי מ'האט שוין פריער געלערנט, אז מענטשן זאגן צו צדקות און מ'געט נישט די צדקות, דאס האלט אפ די רעגן, פארקערט די cloud מאכן זיך אלעס זעט אויס אה ס'גייט קומען א רעגן, ס'קומט נישט. אזוי ווי זיי האבן צוגעזאגט פאר די עניים מ'גייט געבן, און למעשה געבן זיי נישט. זאגט ער, כי היכי דמשקרי בבלאי, אזוי ווי די בבלאים, זיי זענען, ס'הייסט זיי זאגן צו און זיי געבן נישט למעשה, הכי משקרי מיטרייהו, אזוי אויך די וועטער, דא אויך ער זאגט ליגנטס, און פאר דעם האט מען טאקע געזען ווי ס'זעט אויס צו קומען א רעגן, אבער למעשה איז נישט געקומען קיין רעגן. ציילט די גמרא נאך א מעשה, עולא איקלע לבבל איז עולא געגאנגען צו בבל, חזא מלא צנא דתמרי בזוזא, האט ער געזען א גאנצן קארב פול מיט dates, דאטלען, וויפיל קאסט עס? איין זוז, ממש גאר ביליג. אמר האט ער געזאגט, מלא צנא דדובשא, א גאנצע קארב פול מיט האניג, דאס הייסט פון דעם האט מען געמאכט האניג פון די סארטן דאטלן, בזוזא באקומט עס פאר איין זוז אזוי ביליג, ובבלאי לא עסקי באורייתא, און זיי לערנען נישט תורה, דאס הייסט נישט צו זאגן זיי לערנען נישט קיין תורה, אוודאי האבן זיי געלערנט תורה, נאר איך מיין צו זאגן, זיי זענען נאך אלץ עוסק בפרנסה, קוק ענק האבן עסן אזוי ביליג, וואס לאז אפ די פאר זאכן, לאז אפ די געשעפטן, גיי זיצן לערנען, עסן אזוי אזוי ביליג, וואס מוזטו גיין ארבעטן נאך אויכעט. איז למעשה בליליא איצטרו, ביינאכט האט ער געליטן דערפון, האט ער געהאט שלשול. אמר האט ער געזאגט, הא, מלא צנא דסכינא בזוזא, א גאנצע קארב פול מיט מעסערס, דאס קען מען דא קויפן מיט א זוז, דאס הייסט וואס איך האב דא געגעסן איז גארנישט און איך פארשטיי שוין זייער גוט די בבלאים, און נאך מער ווי דאס, איך בין זייער מעריך, קוק, איך שעץ וואס זיי טוען, ובבלאי עסקי באורייתא, און נאך אלץ לערנען זיי אויך, דאס הייסט, זיי טוען טאקע וואס זיי דארפן צו טון כדי אריינצוברענגען די פרנסה, אבער זיי לערנען! ביז איצט האב איך זיי אנגעקוקט, עי וואס לערנסט נישט מער, קוק האסט דאך עסן אזוי ביליג. יעצט פארשטיי איך די עסן איז גארנישט אזא גוטע עסן, פארקערט ס'מאכט נאר צרות, איז פארדעם דארפן זיי גיין ארבעטן קויפן אנדערע זאכן און פארדעם אוודאי דארף מען ארבעטן, איז פארדעם בין איך זיי שעץ איך וואס זיי טוען און איך זאג זיי זאלסטו וויסן ובבלאי עסקי באורייתא. תניא רבי אליעזר אומר, זאגט רבי אליעזר אזוי, כל העולם כולו ממימי אוקיינוס הוא שותה. די גמרא גייט אונז ברענגען א מחלוקת, די רעגן וואס אונז האבן, דאס וואס ס'קומט אראפ די רעגן, זאכן הייבן אן צו וואקסן, וואס איז די מקור פון דעם רעגן? און אויף דעם זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן, אלעס קומט פון דער וועלט, די ים, אזוי ווי אונז ווייסן מיר, ס'גייט ארויף, ס'גייט אריין אין clouds און אזוי ווערט עס transport די cycle וואס אונז קענען מיר. זאגט ער ווי ווייס איך דאס? זאגט ער שנאמר שטייט דאך אין פסוק, די פסוק זאגט אונז דארטן ואד יעלה מן הארץ, א וואלקן וואס האט געטרינקן פון די ערד, עס האט איינגעזאפט די. די גאנצע נאסקייט פונעם ים, גייט עס ארויף מן הארץ, יעצט והשקה את כל פני האדמה, איינמאל וואס ס'איז אויבן, דעמאלטס איז עס משקה את כל פני האדמה. זעה איך די איי די וואלקן גייט ארויף פולערהייט צו אויבן, און דעמאלטס לאזט ער אפ דעם רעגן. דאס הייסט ער האט אויפגעכאפט דאס וואסער פון אונטן, שפעטער גייט ער ארויף. אמר ליה רבי יהושע זאגט אים רבי יהושע איין מינוט, והלא מי אוקיינוס מליחין הן, דאס איז דאך געזאלצענע וואסער, און אויב איז עס געזאלצענע וואסער קען דאך גארנישט וואקסן דערפון, אבער מען זעט דאך זאכן וואקסן יא דערפון, איז ווי קענסטו קומען טענה'ן אז די וואסער וואס אונז האבן דא, די רעגן וואס אונז האבן, דאס קומט פון די וועלט, דאס קומט פונעם ים, די ים'ס וואסער איז זאלציג, זאלציג וואלט אראפגערעגנט וואלט גארנישט געוואקסן, למעשה מ'זעט דאך יא זאכן וואקסן, אלא מאי קען דאך נישט זיין דאס איז דאס, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך בין נישט מסכים מיט דיך, ס'קומט נישט פון דא, ס'קומט פון א אנדערע פלאץ ווי מ'וועט שוין זען. אבער אמר לו, זאגט מיר רבי אליעזר צוריק, זאלסטו וויסן, מתמתקין, זיי ווערן בעבים, זיי ווערן זיס ווען זיי גייען אריין אין די clouds, ס'גייט אריין אין די וואלקענעס, דארטן ווערט עס זיס, איך האלט זיך ביי זיינס, איך האלט זיך ביי מיינס, זאלסטו וויסן, די וואסער וואס אונז האבן, די רעגן וואס אונז האבן, קומט אלעס פונעם ים. און ס'איז טאקע זאלציג אין אנהייב, אבער עס קומט אריין די וואלקן, דארטן ווערט עס אויסגערייניגט, ס'ווערט אויסגעזאלצט, ס'ווערט אויף איינמאל צוריק זיס, ס'ווערט נארמאלער ווי אונז קענען מיר דאס, און שפעטער רעגנט עס אראפ, און פארדעם קענען זאכן וואקסן. רבי יהושע אומר רבי יהושע זאגט, כל העולם כולו ממים העליונים הוא שותה, ער איז זיך חולק רבי יהושע און ער זאגט ניין, זאלסטו וויסן, די וואסער וואס אונז האבן מיר, קומט פון מים עליונים, עפעס א אנדערע source, פון אויבן איז דא עפעס א source פון וואסער פון דארטן קומט עס, שנאמר אזוי ווי שטייט אזוי ווי שטייט אין פסוק, למטר השמים תשתה מים, דאס הייסט דארטן איז א חלק פון די ברכות, אז למטר השמים תשתה מים, פון וואו די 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 וואסער וואס דו גייסט טרינקען איז פונעם הימל, ס'הייסט ס'גייט רעגענען אזוי אסאך, ס'האבן גענוג רעגן, און קענסט דיך פשוט נוצן מיטן וואסער וואס קומט אראפ פון אויבן. זע איך דאך פון דא זייער קלאר, איז די פסוק זאגט אין למטר שמים, זע איך אז די וואסער קומט ערגעץ פון שמים. איי וועסטו פרעגן מיטן פסוק וואס מ'האט פריער דערמאנט, אלא מה אני מקיים ואד יעלה מן הארץ, זאגט ער, מלמד שהעננים מתגברים ועולים לרקיע, זאג איך דיר ניין, די וואלקענעס גייען ארויף ליידיגערהייט ארויף צום רקיע, ופותחין פיהן כנוד, זיי עפענען זייערע מויל כאילו, אזוי ווי א נוד אזוי ווי א כלי, אזוי ווי א קריגל עפענען זיי זיך, ומקבלים מי מטר, און פון דארטן אויבן באקומען זיי פונעם רקיע באקומען זיי די וואסער, און נאכדעם לאזן זיי עס אראפ אויף דער וועלט. און איך וועל ברענגען א פסוק, שנאמר, יזוקו מטר לעדו, דאס הייסט דער רקיע וועט אנפילן מיט רעגן לעדו צו זיין וואלקנעס, זע איך ווייטער אז דער רעגן כאילו קומט פון אויבן, די וואסער, די שורש, די מקור קומט פון אויבן, גייט אריין א וואלקן, שפעטער די וואלקן לאזט עס אראפ צו אראפ אונטן. ער זאגט ווייטער, ומנוקבות הן ככברה, זאלסטו וויסן די וואלקענעס האבן זיך לעכערליך אזוי ווי א sieve, ובאות ומכשרות מים על גבי קרקע. עסט מיר פרעגן פיין, אויב פון אויבן ליגט שוין אלעס די גאנצע וואסער, ווער דארף צוקומען צו וואלקענעס? לאז אויס די גאנצע וואלקענעס, גלייך פון אויבן זאל אראפ קומען די וואסער. זאגט ער ניין, ווייל ס'גייט דורכן וואלקענעס, ווייל די וואלקענעס האבן לעכער אין זיך, ומנוקבות הן ככברה אזוי ווי א sieve, ובאות ומכשרות מים על גבי קרקע, און נאכדעם וואס ס'גייט עס אדורך קלאמפערשט דעם sieve, קומט עס אראפ שיינע טראפלעך, קליינע טרעפלעך אזוי ווי אונז קענען מיט דאס קומט עס אראפ אויפן ערד. שנאמר חשרת מים עבי שחקים, חשרת מים איז אזוי ווי א sieve פון וואסער עבי שחקים זענען די clouds אויבן אין הימל. דאס הייסט וועגן דעם דארף איך צוקומען צו די וואלקענעס כדי עס זאל טאקע שיין אראפרעגענען, ווייל סתם וואלט עס קומען פון אויבן פונעם מקור וואו ס'ליגט טענה'ט ער, וואלט עס אראפגעקומען זיך אין buckets, ריזיגע רעגן וואלט אראפגעהאקט, דאס וויל איך דאך נישט, אייביג געוואלט מאכן זאל אראפקומען שיין, זאל זען ווי די רעגן קומט יעצט ווי אונז קענען מיר דאס, שיקט עס אראפ דורכן וואלקענעס, וואס דאס איז דאס מסדר. ואין בין טיפה לטיפה אלא כמלא נימא, זאלסט וויסן עס גייט אדורך ווי א sieve, אבער ס'איז אזוי קליין די לעכלעך איינס לעבן דעם צווייטן, איז כמלא נימא אזוי ווי ממש א האר, דאס איז די distance צווישן איין טרעפל מיטן צווייטן, אבער די פאקט פארוואס ס'רעגנט אזוי שיין ווי אונז קענען מיר דאס, איז נאר וויבאלד ס'גייט אדורך די וואלקענעס. און זאגט, כ'וועל ברענגען נאך א פסוק, ללמדך שגדול יום הגשמים, דאס וויל דיך אויך ווייזן ווי גרויס איז די טאג וואס ס'רעגנט, קוק ווי מורא'דיג שיין דער אייבערשטער האט געמאכט זיין וועלט, און קוק ווי גרויס דאס איז, שגדול יום הגשמים, כיום שנבראו בו שמים וארץ, אזוי ווי די טאג וואס איז באשאפן געווארן שמים וארץ, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, עושה גדולות עד אין חקר, שטייט די פסוק דארטן, עושה גדולות עד אין חקר, און פון וואס רעדט מען דארטן, וכתיב ווייל די נעקסטע פסוק זאגט שוין גלייך, הנותן מטר על פני ארץ, זעה איך פון דארטן, ווען ס'קומט צו רעגן, ווערט עס אנגערופן אין חקר. וכתיב להלן, איך האב נאך א פסוק אין ישעיה וואס שטייט דארטן, הלא ידעת אם לא שמעת, אלקי עולם השם. ווי די פסוק ענדיגט דארטן, בורא קצות הארץ, לא יעף ולא יגע אין חקר לתבונתו. זעה איך ווייטער דארטן לשון פון אין חקר, שטעל איך די צוויי זאכן צוזאמען, די רעגן וואס עס שטייט אין חקר, בריאת העולם וואס עס שטייט אין חקר, זאלסט וויסן ווייל די צוויי זאכן זענען connected איינס צום צווייטן, די גדלות פונעם טאג וואס ס'רעגנט איז אזוי גרויס ווי בריאת שמים וארץ. איז נאכדעם וואס מ'האט דא יעצט געהאט א מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע, רבי אליעזר האט געהאלטן די וואסער קומט פון אונטן, רבי יהושע האט געהאלטן די וואסער קומט פון אויבן, פרעג איך דיר אזוי, כמאן אזלא הא דכתיב, ווי וועם גייט דער פסוק אזוי? אין פסוק שטייט משקה הרים מעליותיו, וואס הייסט ער איז משקה די הרים פון ווי מעליותיו, לכאורה פון אויבן. ואמר רבי יוחנן, וואס מיינט זאגט רבי יוחנן וואס איז פשט מעליותיו? זאגט ער דאס נישט סתם פון די position פון ווי די אייבערשטער שטייט אז פון דארטן רעגנט עס, נאר מעליותיו של הקדוש ברוך הוא, די מקור פונעם וואסער, די source פונעם וואסער, דאס איז מעליותיו של הקדוש ברוך הוא, פון ערגעץ פון אויבן קומט דאס וואסער, דאס הייסט נישט אז די רעגן שטייט דארט און ער קומט פשוט אראפ, וועגן דעם רוף איך עס עליותיו. ער זאגט די מקור פונעם וואסער איז מעליותיו של הקדוש ברוך הוא. זעה איך דאך קלאר די רעגן קומט פון אויבן, און כמאן כרבי יהושע דאס איז לכאורה ממש אזוי ווי רבי יהושע אז די רעגן קומט פון אויבן. רבי אליעזר, רבי אליעזר האט פארענטפערט ער זאגט ניין, כיוון דסלקי להתם, אוודאי איך האלט ווייטער ביי מיינס, די רעגן קומט פון אונטן. איי וואס רופסטו עס מעליותיו, ווייל כיוון דסלקי להתם, וויבאלד ס'גייט ארויף צו דארטן, משקה מעליותיו קרי להו. דאס הייסט צו זאגן נישט די מקור פונעם וואסער דאס וויל די פסוק זאגן, נאר פון די position פון ווי עס קומט אראפ, אה עס קומט אראפ פון אונטן און ס'גייט ארויף, יעצט איינמאל ס'איז אויבן רוף איך עס מעליותיו. און איך וועל אויפווייזן, איך וועל ברענגען א ראיה, דאי לא תימא הכי, אבק ועפר מן השמים, איינע פון די קללות דארטן וואס משה רבינו זאגט צו כלל ישראל, אבק ועפר מן השמים, פרעגט איין מינוט, היכי משכחת לה, ווי מאכט זיך אז וואס? ס'וועט זיין אבק ועפר אין הימל? וואס איז דא עפעס הימל דארטן? איז דא רעגנט עפעס אראפ? קען אראפקומען אבק ועפר? אוודאי נישט. אלא כיוון דמדלי להתם, נאר ווי דער משה רבינו זאגט ס'וועט קומען א ווינט, ער וועט אויפבלאזן די אבק ועפר, און ס'ברענגט עס ארויף, און יעצט מן השמים קרי ליה, יעצט ווען ס'קומט אראפ, קוקט עס אויס כאילו ס'איז מן השמים. איז זעה איך א זאך וואס קומט פון אונטן, ווערט ארויפגעברענגט צו אויבן, ווערט ארויפגעברענגט מן השמים, עליותיו, און פון דעם קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה וואס די מקור פון די וואסער איז, פאר דעם זאגט ער הכי נמי, כיוון דסלקי להתם, מעליותיו קרי ליה. פרעגט די גמרא נאך אזא שאלה. די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע. רבי אליעזר געהאלט ס'קומט פון אונטן, רבי יהושע געהאלט ס'פון אויבן, פרעג איך דיר כמאן אזלא הא דאמר רבי חנינא. ווי וועם גייט די פסוק וואס איך גיי יעצט דא ברענגען בשם רבי חנינא? אין פסוק שטייט כונס כנד מי הים, די אייבערשטער האט צוזאמגענומען אזוי ווי א חומה די מי הים, נותן באוצרות תהומות. און אויף דעם זאגט ער אזוי, מי גרם לאוצרות שיתמלא בר, דאס הייסט ער טייטשט אויס נותן באוצרות תהומות, טייטשט אזוי, מי גרם לאוצרות שיתמלא בר, ווער האט גורם געווען אז די אוצרות זאלן ווערן פול מיט תבואה, תהומות, דאס הייסט נותן באוצרות, וואס, דורך וואס איז דאס געקומען, דורך תהומות, וואס מיינט תהומות, די ימים, תהומות יכסימי, זעה איך אין דעם אז וואס, אז די וואסער קומט אוודאי פון אונטן, און פאר דעם זאגט גמרא כרבי אליעזר, דאס איז דאך ממש א קלארע ראי' צו רבי אליעזר, די וואסער קומט פון אונטן, און פאר דעם זאגט די פסוק, נותן באוצרות, פון וואו? פון תהומות. ווי רבי יהושע זאגט רבי יהושע ניין, די פסוק לערן איך אנדערש, ההוא בברייתו של עולם, די פסוק רעדט זיך נאר אויף בריאת העולם, בשעת ווען אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, די גאנצע וועלט איז געווען פול מיט וואסער, זאגט ער זאלסט וויסן די אייבערשטער האט צוזאמגענומען כונס כנד מי הים, די אייבערשטער האט צוזאמגענומען די גאנצע דאס, און נותן באוצרות תהומות האט אריינגעלייגט די וואסער, האט ער אריינגעלייגט צוזאם דארטן ביי די ים ביי די תהומות, אבער צו זאגן אז דאס איז די מקור, פאר דעם האט זיך אנגעפילט די תבואה, פון דעם זענען זאכן געוואקסן, ניין זאלסטו וויסן, דאס קומט פון אויבן, און די רעגן וואס קומט אראפ, די קומט אראפ פון אויבן.